Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, innel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usîkum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn, kâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ellezîne yunfikûne fi's-serrâi ve'd-darrâ ve'l-kâzimîne'l gayza ve'l-âfîne anin-nâs Vallahu yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Muhterem ve aziz Müslümanlar! Yüce Rabbimiz cennetke kirecek taqvalı Müslümanlarnıñ vasıflarından birisi açuvnı kontrol etmek olğanını bildire. Sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir kün sahabelerinen sohbet etkende olardan, Pelvannıñ kim olğanını bilesizmi? dep sorağan edi. Sahabeler, Pelvan küreşte raqibini yutqan kişidir, cevabını bergendir. Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, Asıl pelvan küreşte raqibini yutqan kimse degil, açuvlanğanda özüne akim olıp açuvını yutqan kimsedir, dep buyurğandır. Merhamet peyğamberi bu sade ve manalı beñzemeknen bir ders bere. Nice peşmanlıqlarğa, közyaşlarğa sebep olğan açuvğa tüşmemek mevzusında bizlerni tenbiyelegen. Bir keresi yanına kelip, Ya Rasulallah, maña müim bir şey tavsiye et, degen bir kimsege Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, Açuvına akim ol, degen edi. Yüce Rabbimiz açuvdan saqınmaq mevzusında kitabımızda peyğamberler ayatından misaller bere. Bu peyğamberlerden birisi de Musa aleyhisselâmdır. Yoqlığında qardaşı Harun halqnıñ doğru dinden uzaqlaşmasına mania olamadı. Bu vaziyetke açuvlanğan Hazreti Musa onı yaqasından tutıp şiddetnen silkigen edi. Neticede, qardaşnıñ tenbiyesinen açuvına akim olğan ve Rabbim, menim ve qardaş meni ve qardaşımı bağışla, bizge rahmetiñnen muamele eyle, Sen merhameti keñ ve soñsuz olğansıñ, duasınen Rabbine sığınğan edi. Araf suresi 151-nci ayet. Yunus aleyhisselâm qavmını bir Allahqa, tek olğan Allahqa teslim olmağa ve qulluqqa davet ete edi. Lâkin halqı bu davetni ep qarşılıqsız qaldıra edi. Yunus peyğamber bir açuvlanıp qavmını terk etip ketti. Amma açuvı onıñ içün bir imtianğa aylandı. Bir balıqnıñ qarnında, qursağında qaranlıqlar içinde qaldı. Sabir, sabır ve sakinlikniñ manasını bir kere daa añlağan oldı. Rabbine yalvarıp, şu şekilde dua etti, Senden başqa ilâh yoqtır. Seni er türlü nuqsanlıqtan uzaq tutam. Men, aqiqaten, özüme yazıq etkenlerden oldım. Enbiya suresi, 86-ncı, 88-nci ayetleri. Qıymetli dindaşlarım! Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, açuvlı anında insannıñ Allahqa sığınmasını, esap kününi, savap ve günahnı hatırlamasını tavsiye etken. Açuvlağanda. Tilimizniñ isyan, küfür, intiqam sözlerini degil, dua, sakinlik, amanlıq ifadelerini aytmasını istegen edi. Mümin olmaq sıfatlarından biri de açuvğa akim olabilmektir. Onıñ bir anda yanğan ateşine odun degil, suv taşımaqtır. Çünki açuvnı toqtatmaq, açuvnı toqtatıp olamağan insannıñ közü soqur olur, qulağı sağır olur, insaf ve vicdanı çalışmaz. Şeytan açuv silâsınen aramızğa kin, nefret, intiqam urluqlarını saçar. Ne qadar yaqınlıq, dostluq ve qardaşlıq boş sebeplerden başlağan qavğa ve çekişmelerden can ağırtısına aylana kete. Bir anlıq açuv qorantalarda nice quvançnı yoq ete, nice hayallarnı boşqa çıqara, nice yuvalar bir anlıq açuv ateşinden yanıp kül ola kite. İnsan açuvnen areket etmesiniñ bedelini kimer zaman masum, qabaatsız apaylar, balalar, ana-babalar, qomşular, qabaatsız insanlar öz canlarınen töleyler. Böyle al yüreklerimizni parçalay. Bugün insanlıq olaraq bir stress devrinde yaşaymız. Kündelik ayatta bazı vaqıt bizni özümizden çıqarğan meselelernen qarşılaşamız. Lâkin bizler açuvlanğanda aqlı olsaq bile, açuvnı bizni qayda alıp bara bilecegini asla unutmamaq kerekmiz. Yaşamnıñ bir imtian olğanını, kerçegini iç bir vaqıt aqlımızdan çıqarmayıq. Hutbemni hutbeniñ başında oquğan ayetimnen bitirmege, yekünlemege isteyim. Yüce Rabbimiz Ali İmran suresiniñ 130 dördünci ayetinde buyurmaqta ki, Olar, yani musulmanlar, bolluqta ve tarlıqta Allah yolunda infaq etkenler, açuvlarına akim olğanlar, insanlarnı afu etkenlerdir. İşte, bizlerni cennetke alıp baracaq vasıflardan birisi olğan açuvımızğa akim olmaq, musulman bir şahsiyetini teşkil etken bir vasıf, açuvımızğa akim olmaqtır. İşte, Peyğamberimizniñ tavsiyelerine baqıp, Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde bizge bergen tavsiyelerine baqıp, güzel ve qaviy bir musulman şahsiyetini oluşturmaq mecburiyetindemiz. Epimiz insanmız, zayıf yaratılğan bir varlıqmız, Huliqal insane daifa, insan zayıf yaratılğandır, dey Allahu Teala. Amma buña baqmadan, aqlı-selim bir şekilde er meselege yavaştan, nervalanmadan, aqlı-selimnen yanaşmağa areket eteyik. Alla Teala cümlemizge şeytanıñ tuzağına tüşmekten cümlemizni qorçalasın, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fahâmeti şâni şerefi safiy. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne. وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübhesiz Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!